Уӕ изӕр хорз зынаргъ Йӕ рӕстӕгыл та уӕ хонӕм экранты цурмӕ. Фӕззӕгӕн йӕ дыккаг кусгӕ къуыри кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цавӕр ахсджиаг цаутӕм радзуринаг хъуыддӕгтӕ ӕрцыд фӕстаг рӕстӕг, ууыл цалдӕр минут фӕстӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал мӕ фӕнды уе ргом рагон цаутӕм аздахын. Истори ивгъуыдӕй фидӕнмӕ фӕндаг ӕвӕры, ӕмӕ йӕ цас лӕмбынӕгдӕр зонӕм, уыйас хуыздӕр. Уӕд афтӕ. 310 азы размӕ 12 сентябры Уӕрӕсейы паддзах Петр Фыццӕгӕм ӕнахуыр уынаффӕ рахаста Петербурджы цӕрджытӕн. 1715 азы 12 сентябрӕй фӕстӕмӕ-иу адӕймаг йӕ цырыхъыты мӕ дзабырты бынты арвӕнтӕ, ома ӕфсӕйнаг скобӕтӕ ӕмӕ зӕгӕлтӕ куыд нал хуыйа, афтӕ. Уыцы ӕфсӕйнӕгтӕ нал ис уӕй кӕнӕн дӕр. Уынаффӕйы ныхмӕ чи ацӕуа, уый кӕндзысты ивар, уӕйгӕнджытӕ та дард рӕттӕм хаст цӕудзысты, афтӕ фыст уыди уынаффӕйы. Цӕмӕн бахъуыд ахӕм карз хъуыды рахӕссын? Хъуыддаг та уый мидӕг уыд, ӕмӕ паддзах аразын райдыдта ног уынгтӕ. Нӕдӕр дзы асфальт уыд, нӕдӕр дурымбӕрзт фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ уӕд рӕстӕджы къахвӕндӕгтӕ арӕзтой фӕйнӕджытӕй. Цӕмӕй сӕ адӕм ӕфсӕйнаг, ӕфсӕйнаг бындзабыртӕй ма фехалой, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ацы уынаффӕ. Домын ма ма фехалынӕй иууылдӕр сӕхи хъахъхъӕдтой ӕмӕ дзы цалынмӕ дурӕй конд фӕндӕгтӕ нӕ фӕзынд, уӕдмӕ паддзахы уынаффӕ ӕххӕст кодтой. 1940 азы та Францийы горӕт Монтиньякы скъоладзаутӕ 12 сентябры тезгъогӕнгӕйӕ ссардтой ӕнӕзонгӕ лӕгӕт. Йӕ къулыл уыд ӕнахуыр цӕрӕгойты ӕмӕ адӕмы нывтӕ. Уыцы хъуыддаг апарахат ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл. Ӕнӕзонгӕ бынатмӕ ацыд археолог Анри Брейль. Цалдӕр мӕйы дзы фӕкуыста. Фыццаг ӕм уыцы нывтӕ ницы диссаг кастысты, фӕлӕ лӕмбынӕг экспертизӕйы фӕстӕ сбӕрӕг кодтой, нывтӕ конд ӕрцыдысты 15 000 азы размӕ. Абон бынат зындгонд у куыд лӕгӕт Ласко. 1940 азы декабры кӕрон та Ласко сси Францийы историон цыртдзӕвӕн, фӕстӕдӕр ӕй бахастой ЮНЕСКО-йы хӕзнатӕм. Зӕххон хабӕрттӕй не ргом космосмӕ аздӕхтам 1959 азы. Советон конструктортӕ уыцы аз 12 сентябры фыццаг хатт мӕйыл ӕрбадын кодтой станцӕ Луна-2. Арвмӕ йӕ стӕхын кодтой ракетӕ «Восток» Элы руаджы. Космосон аппарат зӕххӕй суагътой космодром Байконурӕй райсомы 8 сахат ӕмӕ 40 минутыл. Йӕ нысаныл та уымӕ мӕйыл сымбӕлд дыккаг бонмӕ. Аппарат бынтон ӕххӕст нӕ уыд ӕмӕ йын уый йӕхи зилгӕнӕг системӕ нӕ уыд уымӕ гӕсгӕ. Йе уый тыххӕй мӕйы уӕлцъарыл йӕ тъӕпп карзӕй фӕцыд. Фӕлӕ уый хыгъд советон ахуыргӕндтӕ раиртӕстой, хуры алыварс дымгӕ кӕй ис, йе уый. Уыцы хъуыддаг банымадтой ахадгӕ наукон ногдзинадыл. Ныр та комкоммӕ нӕ абоны темӕты тыххӕй. Мызуры сывӕллӕттӕ нӕ спортивон тренерӕй цӕмӕ баззадысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты куыст хуыздӕрдӕм цӕуыннӕ ивы, уыдӕттыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм радыгай. Федералон программӕ «Хъӕууон тренер» нӕ бӕстӕйы скусдзӕн 2026 азы. Ныридӕгӕн уал ӕй фӕлварӕны хуызы царды уадзынц дард скӕсӕны ӕмӕ центрон федералон зылдты. Паддзахадон программӕйы архайджытӕн уым дӕттынц фӕйнӕ 2 милуан сомы. Уыйбӕрц исдзысты Донецк ӕмӕ Луганскы облӕсттӕм кусынмӕ чи ацӕуа, уыцы специалисттӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ног азӕй фӕстӕмӕ Проект скусдзӕн ӕппӕт регионты дӕр. Йӕ нысан у фӕндзай мин адӕймагӕй къаддӕр кӕм цӕры, уыцы бынӕттӕм тренерты ӕрвитын ӕмӕ хъӕууон сывӕллӕтты спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Цӕмӕй дӕрддзӕф рӕтты кусӕг тренертӕ къуылымпы мацӕмӕй ӕййафой, уый тыххӕй сын паддзахад бафиддзӕн фӕйнӕ милуан сомы. Уый у хъӕууон дохтыр, хъӕууон ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъӕууон культурӕйы кусӕджы федералон программӕты ӕнгӕс. Домӕнтӕм гӕсгӕ тренер хъуамӕ хъӕуы бафӕллой кӕна фондз азы. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд ын йӕ милуан фӕстӕмӕ дӕтгӕ ӕрцӕудзӕн. Цалдӕр азы размӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ сфидар кодтой тренертӕн ахуыргӕнджытимӕ иу статус раттыны закъон. Уый фӕрцы фӕуӕрӕхдӕр сты сӕ социалон гарантитӕ, фӕлӕ Ирыстоны хъӕууон тренертӕн сӕ уавӕр бынтон хорз нӕу. Цӕуыннӕ, уый иртасӕм нӕ программӕйы. Уӕдӕ хӕххон Мызуры цӕрджытӕ ӕхсӕз азы размӕ Нӕ республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сарӕзта футболон фӕз цӕрджытӕн. Спортивон бынаты гӕнӕнтӕ стӕй йе ддаг бакаст афтӕ хорз сты, ӕмӕ ӕнгӕс фӕз горӕты зынтӕй ссардзынӕ. Фӕлӕ мызуйрӕгтӕ тыхсынц, сывӕллӕтты футболӕй чи ахуыр кӕна, ахӕм адӕймаг дзы кӕй нӕй, уымӕй. Сӕ хъаст адӕмон фронтмӕ бахастой. Уӕвгӕ, канд футболмӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ фӕндид аив гимнастикӕйы къордмӕ дӕр цӕуын. Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны гимнастикӕйы залы арӕзтад. Цӕуыл сӕ зӕрдӕ дарынц поселочы цӕрджытӕ ӕмӕ сын чи баххуыс кӕндзӕн, ууыл та ныхас кӕнӕм Адӕмон фронты регионалон хайады ххуысгӕнӕг комитеты разамонӕг Галиты Климимӕ. Абон ис нӕ студийы. Дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Клим, ды дӕхӕдӕг дӕр мазуйраг лӕппу дӕ. Емӕ ма мын зӕгъ, ӕвзонг ма куы уыдтӕ, уӕд горӕтаг лӕппутӕм цӕмӕ хӕлӕг кодтай? Горӕтаг лӕппутӕм ӕппындӕр ницӕмӕ хӕлӕг кодтам. Нӕхимӕ уыди скъола, спортивон скъола, ӕмӕ уым нӕхи ирхӕфстам, уыди нӕм тренертӕ дӕр. Куыд мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, уыди дзы сӕрдар, мӕ тренертӕ, алы вид футбол дӕр дзы уыди, уӕдӕ дзы бокс дӕр уыди, уӕззау атлетикӕ, хъӕбысӕйхӕцджыты секци ӕмӕ стӕй ма дзы рог атлетикӕ дӕр уыди ӕмӕ иууылдӕр теннис, настольный, ну, бирӕ цӕмӕйдӕр баскетбол, хъазыны секцитӕ дзы се ппӕт дӕр уыди, волейболӕй та мызур кӕддӕриддӕр уӕлахиз кодта ивгъуыд рӕстӕджы. Алцӕмӕй дӕр хъазын зыдтам, инвентарь дӕр нӕм уыди, иу командӕтӕ куы сӕмбырд стӕм исты турнирты, уӕд-иу никӕмӕй ӕвзӕрдӕр уыдыстӕм, къахыдарӕсӕй дӕр, формӕйӕ дӕр. Тынг дзӕбӕх алцыдӕр куыста. Ну, и Советон Цӕдис рӕстӕг уыди ӕмӕ хохмӕ уӕд лӕмбынӕг кастысты, малкуы дӕр иууылдӕр секцитӕ нӕм уыди. Ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хохы дзӕбӕх лӕппутӕ, дзӕбӕх чызджытӕ тынг бирӕ спортмӕ ӕргом чи кӕсы, уыдон сӕ бон у алцӕмӕй дӕр архайын, фӕлӕ хъӕуы кусын. Ма цӕмӕй сывӕллон размӕ цӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ дзы уа тренер дӕр, цӕмӕй алы бон дӕр тренировкӕтӕ цӕуа ӕмӕ йӕхиуыл куса, ӕмӕ дзы уӕд исты рауайдзӕн. Стӕй ерыстӕм дӕр алы аз дӕр дыууӕ, ӕртӕ, цыппар хатты хъӕуы цӕуын, цӕмӕй дӕхи зӕгъдау горӕтаг сывӕллӕттимӕ кӕрӕдзимӕ барой, кӕрӕдзийӕ цыдӕртӕ ногӕй базоной. Мӕ физикон тыхӕй хохы сывӕллӕттӕ тыхджындӕр сты. Техникӕйӕ та сӕм ахуыр кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй дзы хъуамӕ уа специалист. Майер бынтон хорз нӕу уыцы хъуыддаг, нӕ фаг кӕны специалисттӕ. Уый тыххӕй скодтам мониторинг, ӕппӕтуӕрӕсейон мониторинг, уый тыххӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы президент уыцы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынмӕ мӕнӕ йӕ зӕрдӕ загъта ӕмӕ бабар кодта адӕмон фронтӕн ӕркӕсут хъуыддӕгтӕм, куыд у спорты хъуыддӕгтӕ, куыд сты хъӕуты ӕмӕ ну, горӕты дӕр. Фӕлӕ горӕты, горӕтты райцентры алкуыдӕр ис секцитӕ, сывӕллӕттӕ ницы хъуаг сты, фӕлӕ хъӕуты уӕддӕр хуыздӕр хъуаг у, уавӕр хуыздӕр хъуаг у. Ӕмӕ мӕхӕдӕг мызураг дӕн ӕмӕ адзырдтон. Уырдыгӕй райдыдта? О, уырдыгӕй райдыдтон, мӕ сыхӕгтӕм адзырдтон, цӕй куыд уӕ сывӕллӕттӕ цы архайынц, куыд архайынц. Мӕ мын загътой, хъӕбысӕй хӕцыны секци дзы ис, мӕнӕ сентябры райдыдта йӕ куыст. Фӕлӕ лӕппуты тынг фӕнды футбол, уыди дзы, фӕлӕ йӕ дыууӕ азы размӕ нал тренер нал райдыд, нал цыди. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ мызд ӕгӕр къад, ӕгӕр гыццыл уыди, цӕй, уый мын нӕ загътой, фӕлӕ мӕнӕ зӕр нӕй. Ӕмӕ кӕй мӕнӕ дӕхи загъдау, гыццыл раздӕр сӕйрагдӕр къахдзӕф скодтой, стадион дзы сарӕзтой, футбольный поле. Ну, куыд ӕмбӕлы, ахӕм нӕу, къаддӕр у, фӕлӕ хохы дӕхӕдӕг ӕй зоныс, тъӕпӕн бынат ссарын йӕхӕдӕг диссаг у. Ӕмӕ цас уыди гӕнӕн уа, уыйас футболон площадкӕ сарӕзтой. Ӕмӕ дзы хъазӕн ис, тынг дзӕбӕх у. Фӕкӕсын ӕм цы стадионтӕ сарӕзтой, мӕнӕ ахӕм стадионтӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы цалдӕр сты. Цалдӕр нӕ, фӕлӕ иу авд-аст сты. Ӕмӕ дзы амӕй фылдӕр адӕм ӕз никуы федтон. Иннӕтӕм бацу дзы кӕд иу дыууӕ-ӕртӕ лӕджы фенай. Мызурӕгтӕ вӕййынц иууылдӕр? Иууылдӕр, о. Стӕй сабитӕ, фӕсивӕд, зӕронд лӕгтӕ дӕр райсомӕй дӕр, изӕрӕй дӕр, сылгоймӕгтимӕ дӕр уым цыдӕртӕ фӕархайынц. Ӕмӕ дзы сӕрддӕргъы сывӕллӕттӕ-иу алы изӕр дӕр сӕмбырд сты, футболӕй сӕхи ӕгъдауӕй ӕрсӕмбырд сты. Мӕ зӕрдӕ загъта, зӕгъ, адоны гыццыл сӕ фарстамӕ сын лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм, стӕй мониторинг дӕр кодтам. Ӕмӕ ныййарджытимӕ аныхас кодтам, мӕ се ппӕт дӕр фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ къуыри цалдӕр хатты цӕмӕй тренер цӕуа, цӕмӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕмбынӕг тренировкӕтӕ кӕной ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр хъазой, ӕмӕ цӕмӕй, чи зоны, ӕмӕ сӕ ахӕм футболисттӕ рауайдзӕн ӕмӕ высшей лигӕмӕ бацӕуст исты командӕтӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы уырдӕм, цӕмӕй тренер цӕуа ӕмӕ куса сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ нӕхи спорты министрадимӕ ныхас кодтам ӕмӕ уый размӕ иу фарон Уӕллаг Фиагдоны, уым дӕр афтӕ уыди уавӕр, сывӕллӕттимӕ чи куса, уый нӕ уыди, ӕмӕ уым стыр футболон площадкӕ дзы ис, ӕмӕ уым сарӕзтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй дзы хъазӕн дӕр уа, тренировкӕ кӕнӕн дӕр дзы уа, тренер дӕр ссардтой, алцыдӕр скодтой, ӕмӕ ам дӕр ничи загъта, тыххӕн ӕмӕ зонынц ӕй сӕхӕдӕг дӕр, уый министрадӕн йе хӕс у ууыл кусын, цӕмӕй хъӕуты дӕр, алы бынӕтты дӕр, цӕмӕй сабитӕн уавӕр ахӕм гӕнӕн уа, ӕмӕ цӕмӕй спортыл сӕхи бабӕттой, зӕгъгӕ, мы, дам, бакусдзыстӕм фыццаджыдӕр Алагиры администраци, мӕнӕ, дам, куыддӕр сывӕллӕттӕ сӕмбырд уой, скъоламӕ цӕуын райдайой, афтӕ Алагиры администрациимӕ дӕр фембӕлдзыстӕм ӕмӕ уыцы фарстайыл бацархайдзыстӕм. Клим, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны тренеры ссардтой, чи йӕ ссардта, министрад ӕви хъӕу йӕхӕдӕг? Иумӕйагӕй бацархайдтой ӕмӕ сбӕрӕг кодтой. Бынӕттон адӕймаг у ӕрбацӕуӕг? Ёй дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ кусын райдыдта уый ӕнӕмӕнг ӕмӕ дарддӕр ӕрхъӕу йӕхӕдӕг загъта, стӕй ма ноджыдӕр иу спортивон зал нӕ зӕрдийӕ саразын, ма уымӕн дӕр сын загътой, мах уым фӕкӕсдзыстӕм инвентарь дӕр, алцӕмӕй дӕр ӕмӕ куыст цӕуы. Мызуры дӕр хъӕуы афтӕ бакусын, цӕмӕй уым дӕр куыст цӕуа ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ бон уа секцитӕм цӕуын, футболӕй хъазын, алцӕмӕй дӕр. Ирма нын куыд загътат, куыд фехъусын кодтат, афтӕмӕй ма дзы уымӕй уӕлдай гимнастикӕйӕ зал дӕр аразынц. О, уый та тынг фӕнды хъӕуы ныййарджытӕн, хъӕуыхицау куыд зӕгъы, афтӕ тынг бирӕ дзы чызджытӕ. Цӕмӕдӕр афтӕ рауади мӕ сывӕллӕттӕ мын афтӕ куы рбатымбыл кӕнай, сӕ фылдӕр чызджытӕ вӕййынц. Ӕмӕ Ӕрыдоны хъӕбысӕй хӕцынмӕ нӕ арвитдзынӕ, уӕдӕ цӕмӕй чызджытӕ футболӕй хъазой, уый бӕрц дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, не ссардзыстӕм. Фӕлӕ гимнастикӕйы кой уӕд се ппӕт дӕр загътой, тынг нӕ фӕндид. Уый тыххӕн ӕмӕ уый у рӕсугъддзинад, уый у культурондзинад, уым алцӕмӕй дӕр чызгӕн уый у тынг хорз спорт. Ӕмӕ сбӕрӕг кодтой зал ӕмӕ йӕ цӕттӕ кӕнынц мӕнӕ Ӕркӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны йӕ ремонт ӕмӕ сӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уым чызджыты цӕгӕйдӕр цӕмӕй гимнастикӕйы секцимӕ цӕуын райдайой, фӕлӕ спорты министрад куыд зӕгъынц, гимнастикӕйы залмӕ тынг бирӕ домӕнтӕй. Мӕнӕ ам горӕты дӕр сӕ фӕфӕнды кӕмдӕр райгом кӕнынмӕ се ппӕт залтӕ гӕнӕн нӕ вӕййы. Уым хъуамӕ цардӕр уӕлдӕр уа, Уый мӕнӕ кӕм пурти сыппарын фӕхъӕуы, кӕм мӕнӕ лентӕ, булаватӕ, цӕмӕй йӕ бон суа стӕхын, цӕмӕй йӕ бон уа ӕрцахсын, къуыбыленцӕ кӕнын, уым хъӕуы, цӕмӕй уӕрӕх уа, уӕдӕ дзы кӕсӕнтӕ сӕвӕрын дӕр, цӕмӕй ӕмӕ, дам, арӕзт уал ӕрцӕуӕд, ӕмӕ уӕд ныццӕудзыстӕм иумӕйагӕй, ӕмӕ, дам, ӕм ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ кӕд бӕзза гимнастикон залӕн, уӕд дзы райгом кӕндзыстӕм секци. Кӕд нӕ, уӕд та исты хуызы, цӕмӕй уӕддӕр дзы чызджытӕн сӕ бон Цӕуын уа ӕмӕ сӕхи айвазын уа, кӕмдӕр сӕ бон тхӕнмӕ гимнастикӕ дӕр алыхуызон у, кӕд дзы бынтон мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ секци нӕ рауайдзӕн, уӕддӕр сӕм истӕмӕй фӕкӕсдзыстӕм, инвентарӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой ӕмӕ, дам, уал саразӕнт ӕмӕ дарддӕр уӕд фарста размӕ кӕндзыстӕм. Мӕ хъӕуы мӕнӕ банхъӕлмӕ кӕсын, пъолтӕ куы саразой, къултӕ куы саразой, уӕд иумӕйагӕй ныццӕудзыстӕм специалисттимӕ, мӕм ӕркӕсдзыстӕм. Цы гӕнӕн уа, уый дарддӕр араздзыстӕм. Уым дӕр тренеримӕ фарста нырма гом у. Уым тренеримӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы зындӕр уыдзӕн ссарын, уый тыххӕн ма футболӕй нӕм уӕддӕр бирӕ командӕтӕй, бирӕ университеты дӕр физвоспитанийы факультеты, уым футболы отделенийы бирӕ выпускниктӕ уадзы ӕмӕ дзы специалисттӕ дӕр нӕм ис, уый тыххӕн ӕмӕ нӕм дзӕбӕх скъолайы футболӕй ӕмӕ гимнастикӕйы дӕр нӕм ӕвзӕрдӕр скъола нӕй, фӕлӕ уӕддӕр тренер ссарын мӕнмӕ гӕсгӕ зындӕр у. Ӕмӕ уым хъӕудзӕн бацархайын, кӕмӕндӕр хъӕудзӕн дзӕбӕх ныллӕгъстӕ кӕнын ис, дзӕбӕх условитӕ скӕнын. Мызд ма уым иумӕйагӕй хъуамӕ Алагиры администраци дӕр, образованийы управленийы, спорты управленийы, уӕдӕ скъолаимӕ, мзур скъолаимӕ дӕр ныхас кодтам, ӕмӕ уым дӕр доп образованийы ахуыргӕнӕгӕн ставкӕ ис, мӕ уый дӕр мӕ бафтаудзысты, мӕ кӕд иуылдӕр иумӕ рауайид, афтӕ мӕ исти сразы уыдзӕн, уӕд Клим, ӕрнӕуый афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ хъӕуты спортивон специалистты ссарын зындӕр вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндаггаг дӕр фидын хъӕуы, хардз кӕнын хъӕуы, стӕй сӕ мызд дӕр уадиссаг нӕу. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй хъӕумӕ дӕр уӕддӕр тренерты, ӕрыгон специалистты ргом аздахӕм, уӕддӕр хъуамӕ цавӕр уавӕртӕ ма конд ӕрцӕуой уӕлӕмхас мызд фидынӕй фӕстӕмӕ? Мызд фидын хъӕуы, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр куыд уыди, ӕриу мах рӕстӕджы тренер нӕм-иу чи рбацыди, уымӕн-иу цӕрӕнбынат дӕр скодтой. Уым царди, цӕмӕй фӕндагыл бирӕ ма хардз кӕна, ӕмӕ-иу царди, ӕмӕ-иу сывӕллӕттимӕ куыста. Уыдӕтты мӕнмӕ гӕсгӕ аразын хъӕуы. Мӕнӕ ӕрдӕбон земский дохтыр, земский ахуыргӕнӕг, йӕ ацы куы ркуса, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх уыдзӕн уый тыххӕн ӕмӕ иннӕ программӕтӕ сӕхи тынг хорз ӕвдисынц. Уый дӕр айразмӕ мониторинг кодтам ӕмӕ тынг дзӕбӕх дохтыртӕ цӕуынц. Мӕнӕ хъӕуты куы вӕййӕм амбулаториты, фельдшерско-акушерский пункты, дзы вӕййы дзӕбӕх специалисттӕ, кӕцытӕ ахуыр фесты ӕмӕ райстой уыцы паддзахадон ӕххуыс ӕмӕ кусынц, ӕмӕ сӕхиуыл дӕр кусынц, ӕмӕ адӕмӕн дӕр хорз у. Цалдӕр азы размӕ бынтон ӕвзӕр уыди ахӕм бынӕтты-иу федтам ӕмӕ-иу ӕртӕ хъӕуӕн иу иунӕг фельдшер уыди. Ныр та алы хъӕу дӕр йӕхи медработникмӕ кӕсы, йӕ адӕм зоны ӕмӕ семӕ кусы. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх программӕтӕ сты, ӕмӕ кӕд уыдонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы тренеры программӕ дӕр куса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн тынг дзӕбӕх. Нырма цавӕр бынӕттӕм ӕхсайы адӕмон фронты зӕрдӕ, цӕмӕй уым дӕр сывӕллӕттӕн ахӕм спортивон къордтӕ рапарахат уой? Уый мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр хъӕуты уый тыххӕн ӕмӕ уӕддӕр алчи ныййарджытӕй бирӕ аразгӕ у ӕмӕ уыдон сӕ сывӕллонӕн се ппӕт дӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ стыр спортсментӕ рауайа, цӕмӕй сӕ олимпийский чемпионтӕ ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы хуыздӕртимӕ цӕмӕй сӕхи барой. Ӕмӕ бирӕтӕ ӕрхъӕутӕй ласынц сӕ сывӕллӕтты Дзӕуджыхъӕумӕ. Фехъуыстон ма Мӕздӕгӕй дӕр ма ӕрбала, Мӕздӕгӕй Сухотскийӕ дӕр ма ӕрбаласынц Дзӕуджыхъӕумӕ. Ма уый ӕртӕ кӕми? Сухотскийы хъӕу йӕхи мидӕг куы уаид хъӕбысӕй хӕцыны секци, уӕд ӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ласын нӕ хъӕуид, ма йӕ ныййарджытӕ уыцы рӕстӕг ӕцӕгӕл хӕдзар куыстытӕ исты бакодтаиккой. Алкуыдӕр ис уыцы проблемӕ ӕмӕ йыл кусын хъӕуы. Мах иннӕ районтӕм дӕр кӕсдзыстӕм се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ президент куыд зӕгъы, цӕмӕй йын раттӕм мӕнӕ уыцы отчеттӕ алы регионтӕй, кӕм цы уавӕры и, мӕнӕ ацы спорт, именно хъӕуты. Ӕмӕ иннӕ районтыл дӕр зилдзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм, кӕм цы хъуаг сты, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ бон уыдзӕн зӕгъын, министр, спорты министрадимӕ дӕр бадын, ӕмӕ мӕнӕ адӕм, мӕнӕ афтӕ фӕнды, ам та афтӕ фӕнды, ӕмӕ цы гӕнӕн и, уый саразын хъӕуы. Ирӕ цы спортивон фӕзтӕ аразынц алыхуызон программӕтӕм гӕсгӕ федералон, регионалон, муниципалон, дӕ практикӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕр кӕцы программӕ кусы, цӕмӕй гӕнӕнимӕ хъӕуы цӕрджытӕй кӕд исчи ныртӕккӕ хъусы, уӕд сӕ хъӕппӕрис бахӕссой, мӕнӕ ма йӕмӕ гӕсгӕ Се ппӕтӕй хуыздӕр сты федералон программӕтӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уым ӕппӕт Уӕрӕсейы бюджетӕй сбӕрӕг кӕнынц цыдӕр ӕхца. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ целевой кӕй хонынц, мӕнӕ регионмӕ регион фӕзӕгъы, мӕнӕ нӕ уыцы объекттӕ саразын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд федералон бюджет уыцы хца радта, уӕд сӕ ӕндӕр искуыдӕм сӕ хардз кӕнӕн нӕй. Мӕ куы схӕццӕ вӕййынц, уым та вӕййы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ банымайынц, цӕй аргъ уыдзӕн уыцы объект. Ӕмӕ куы ссӕуы, уӕд ӕй бабар кӕнынц строительты бар, уыдон саразынц. Дарддӕр та уый ӕмбарын хъӕуы, саразын уый у фыццаг къахдзӕф. О, сӕйрагдӕр къахдзӕф, тынг хъӕуы къахдзӕф кӕнын, фӕлӕ ууыл нӕ фӕвӕййы хъуыддаг. Дарддӕр ӕй хъӕуы кӕсынӕн. Дарддӕр уым хардз кӕндзӕн рухс, дон, уӕдӕ йӕхӕдӕг дӕр хӕлдзӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цалцӕг Мӕ йӕхимӕ чи райса, фарста уый мидӕг Уый хъуамӕ йын сбӕрӕг кӕна уымӕн дӕр бюджет. Мӕ уже уый кӕнын хъӕуы уже районы администраци ӕмӕ хъӕуты администраци иумӕйагӕй хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, мӕ кӕйдӕр балансыл сӕвӕрой, мӕ уырдӕм цӕуы дарддӕр, цӕмӕй дзы уа персонал, кӕцытӕ дзы кусдзысты, мӕ уыдонӕн дӕр хъӕуы мызд фидын, тренертӕ дӕр, уӕд мын афтӕ цалцӕг чи кӕндзӕн, уӕд слесартӕ дӕр, иууыл алцӕмӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Мызурын йӕ хъуыддаг хорз атулӕд, фӕлӕ, зӕгъӕм, уӕддӕр сӕ бон тренеры ссарын нӕу. Нӕ уымӕ нӕу, уӕд сын адӕмон фронт цӕмӕй баххуыс кӕндзӕни? Мах ӕххуыс кӕнӕм иумӕ, ӕмӕ Иосиф фарста хъусгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи фӕкодта, дӕхи загъдау, зонгӕ дӕр, куыд загътой, нӕ мах там зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Алагиры администрацийы афтӕ загътой, мах хъуыддаг нӕ зыдтам, зӕгъгӕ. О, махӕн, ӕвӕццӕгӕн, не ххуыс иуимӕ фарста уӕлӕмӕ систам, мӕ фехъуыстой, алкуыдӕр ӕй фехъуыстой, ортӕ президент дӕр ма фехъусдзӕн. Мӕ куы йӕ сисай фарста уӕлӕмӕ, уӕд ӕй ӕнӕаразгӕ нӕй, уӕд ӕй дарддӕр хъӕуы аразын. Ӕмӕ цӕмӕй уый кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй мах дӕр сӕ гыццыл афтӕ ӕлхуыскъытӕ кӕндзыстӕм рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй кӕронмӕты бахӕццӕ уа. Ӕмӕ райдайдзыстӕм футболӕй. Тыххӕй футболӕн алцыдӕр ис. Площадкӕ дзы ис, дӕ дзаумӕттӕ кӕм раивай, дзы ис, сывӕллӕттӕ дзы ис. Хъӕуы афтиддӕр тренер, цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ кусын райдайа. Гимнастикӕ уым иу гыццыл зындӕр у, уым уал хъӕуы саразын зал, уый фӕстӕ та уже ныхас кӕндзыстӕм тренертӕй дӕр. Мӕ афтӕ иннӕ хъӕуты дӕр мӕн ӕвӕццӕгӕн уӕ передачӕйы фӕстӕ нӕм дзурдзысты ӕмӕ дарддӕр уыдоныл дӕр зилдзыстӕм. Хъӕуы кусын, хъӕуы дӕхи загъдау, кӕд республикӕйы ӕхца нӕ фаг кӕны, уӕд сӕ хъӕуы Уӕрӕсейы бюджетӕй курын, цӕмӕй дарддӕр куыст цӕуа ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ фӕсивӕд, цӕмӕй уӕртӕ къуымты лӕууыны бӕсты фӕлтау спортзалтӕм цӕуӕнт, ма се нӕниздзинад хуыздӕр кӕнӕд. Клим, стыр бузныг дын, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдӕ, уый тыххӕй. Ахсджиаг фарста уый, ма йыл кӕй ныхас кодтам, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ пайда уыдзӕни, чи нӕм байхъуыста, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр, стӕй сӕ ныййарджытӕн. Уӕвгӕ та хъӕуы цӕрджытӕн. Иугӕр афтӕ дзурӕм, мӕ хъӕуы цард хъӕуы фӕхъомысджындӕр кӕнын, парахат кӕнын, уӕд ӕй райдайын хъӕуы фӕсивӕдӕй, цӕмӕй уыдон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Бузныг дӕуӕн. Бузныг сымахӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Ӕхсӕнадон транспорты маршруттӕ ивӕн нал уыдзӕн. Цӕрджытимӕ ӕнӕ аныхасгӕнгӕйӕ закъонмӕ ахӕм ивдзинӕдтӕ бахӕссыны хъӕппӕрис равдыстой фракци «Новые люди» депутаттӕ. Паддзахадон Думӕйӕн цы документ бацӕттӕ кодтой, уый бындурыл ӕхсӕнадон транспорты маршруттӕ айсыны кӕнӕ сын сӕ фӕндаг аивыны уынаффӕтӕ хъуамӕ хаст ма цӕуой ӕнӕ адӕмы хъуыдытӕ фехъусгӕйӕ. Фыццаг цӕрджытимӕ ныхас, уый фӕстӕ ивдзинӕдтӕ. Ахӕм у депутатты цӕстӕнгас. Закъон фидаргонд нӕма ӕрцыд, фӕлӕ фракцийы уӕнгтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг регионты сарӕх сты муниципалон органтӕ ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ фылдӕр экономикон цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый ӕвдисӕг цаутӕ. Сӕ уынаффӕтӕ та арӕхдӕр адӕмы уавӕртӕн дзуапп нӕ фӕдӕттынц. Закъон кӕд фидаргонд ӕрцӕуа, уӕд ӕхсӕнадӕн фадат уыдзӕн транспорты куыстыл ахадын, зӕгъынц депутаттӕ. Уӕдӕ ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ нӕ регионы ногӕй не ргом аздахдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Нӕ студийы уазджытӕ сты инӕлар-майор, нӕ республикӕйы ӕфсӕддон ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Сихъоты Сослан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын фӕндзӕм скъолайы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламенты уӕнг Дриаты Марат. Ой, изӕр хорз. Сослан, фыццаг мӕ дӕу фӕнды афӕрсын. Хъуыды ма кӕныс фӕстаг хатт ма ӕхсӕнадон транспортыл кӕд ацыдтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ азты фӕцыдтӕн ӕхсӕнадон транспорты. Ӕз бӕлвырд куы зӕгъон, мӕ ныхас уымӕй райдайӕн ис, мӕ ам мӕнӕ бадгӕйӕ мах афӕдзӕй фылдӕр рацыди, иуӕддӕр ыл ныхас кодтам ӕхсӕнадон транспорт куыд кусы, уый. Арӕх ыл фӕдзурӕм ацы студийы. О, ӕмӕ мах бирӕ хъӕндзинӕдтӕ загътам, алы фӕнхы ӕртӕккӕ ӕфхӕрыны мӕ Фхӕрынӕй дӕр ницы у. Раст нӕ кӕныс, зӕгъ мӕ иннӕрдӕм азил ма цу. Куы ницӕуыл бар дӕттай, уӕд. Уый, уый фыццаг. Дыккаг хатт ерыс ӕндӕрӕбон. Ӕндӕрӕбон ацыдтӕн ӕз. Табаты Россиямӕ сбадтӕн ӕмӕ бацыдтӕн Кировы уынгмӕ. Маршрутон таксийы сбадтӕ? Цӕмӕн? Мӕнӕ фӕндзай фыццӕгӕм маршруты. Тынг дзӕбӕх стыр автобус, тынг сыгъдӕг уыди, тынг уӕздан уыди, сабыр музыкӕты зарыди, бахызтӕн, бафыстон мӕ, цӕмӕй мӕ афоныл нылласой. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йемӕ нӕ куы бадтыстӕм ацы телеудон студийы, мӕ куы дзырдтам ӕхсӕнадон транспорты куыстыл, уӕд бӕлвырд бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. Фӕлӕ сӕм йе уыцы цӕстӕй абонмӕ куы ракӕсӕм, уӕд дзы тынг бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди хорзырдӕм. Мӕн ӕрдӕбон кӕй загътай дӕ фыццаг раныхасы, нӕуӕг адӕм новые люди кӕй хонынц депутатты. Ну, депутаттӕ бирӕ диссаг хабӕрттӕ кӕны. Ныртӕккӕ ма мӕн ӕркӕсут интернет-теттӕм. Райдыдтой, иннӕ аз уыдзӕни Госдумӕмӕ та фӕстӕмӕ выбортӕ уыдзӕни. Ӕмӕ гъер райдыдтой, чи нын зӕгъы, уӕ пенситӕ хъуамӕ 150 тысячи чи. Ӕвӕццӕгӕн алчидӕр дзы уыцы фракцитӕй йӕхицӕн цыдӕр мӕнӕ, мӕнӕ афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, цыдӕр фарста ӕрцахста, адӕм иууылдӕр кӕй цӕуыл фӕдӕт кӕнынц, домынц сӕ домӕнтӕ. Уый дӕр иуырдыгӕй раст у, бынтон ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ ерыс абон куы райсон мӕнӕн ӕхсӕнадон транспорт, куыд цӕуы уый, уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕз паддзахады сӕрыл нӕ хӕцын, Ӕз хицауады сӕрыл нӕ хӕцын, ӕз зӕгъдзынӕн, цы уынын, уый, уымӕн ӕмӕ цӕмӕн загътон, афӕдзӕй фылдӕр ӕм бадт, раздӕр бадтыстӕм, мӕ абон ӕрцыдыстӕм ӕмӕ уын ӕз зӕгъын бузныг нӕ телестудийӕн, цӕмӕй нын бар дӕттут цыдӕр дӕнцӕгтӕм бахынцыдтой ӕмӕ сын сӕ аргъ скӕнӕм. Ер ардӕм ӕз ӕнӕ гӕххӕттӕй дӕр не рбацыдтӕн, Знон куы базыдтон абон дӕр, уӕд бабӕлвырд кодтон, ӕмӕ цымӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыди горӕты ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты. Мӕ мын куы загътой, 60 автобусы, 30 автобусы, мӕнӕ фылдӕр адӕм кӕм цӕуынц, мӕнӕ Хундайы теттӕ гыццыл фылдӕр Хундайы цӕуы 30 адӕймаджы, иннӕты та цӕуы 32 адӕймаджы бадӕнтӕ дзы. Йе ахӕмтӕ нӕ горӕты хсайы фӕрӕзтӕй балхӕдтой фӕстаг афӕдзы мӕрдӕджы 30 автобусы. Йер мах горӕты ӕртиссӕдз автобусы куы ауадзай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн и, мӕ иу дӕр фистӕгӕй нал цӕудзӕни. Уый иу хабар у. Йер нӕ республикӕмӕ куы рахизӕм, ӕнӕ муниципалон транспорт кӕй хонӕм, районты дӕттӕ нын чи бӕттимӕ бӕтты, йер ӕппӕты дарддӕр хъӕутӕ махмӕ ис Ирафы районы, Мӕздӕджы ӕмӕ Алагиры районы зджыддӕттӕ. Гье нӕ республикӕйы ӕхцайы фӕрӕзтӕй та балхӕдтой 200 автобусы. Уыдон се ппӕт куы сызмӕликкой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Нью-Йоркы нӕ быны акӕниккам уыцы машинӕты цӕугӕйӕ. Фӕлӕ мӕнӕн куыд фехъусын кодтой, мӕнӕ нӕхи администраци, во-первых, фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг, Гайтма ахӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ сивар кодтой ӕмӕ архайынц, цӕмӕй адӕмӕн сӕ цард мӕ сӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ рацыд афойнадыл куыд уа. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц администраци, хирдӕм дын сын дӕнцӕгтӕ радтам, цӕйбӕрц автобустӕ нӕм, уыдонӕн, дам, сӕ ӕртыккаг хай лӕугӕ кӕны. Цӕмӕн? Нӕй сын шофыртӕ. Ермӕнӕ куы райсӕм рельсытӕ, трамвайтӕ, мӕ трамвайы хабӕрттӕ та нӕм куыд сты, ӕмӕ, дам, мӕнӕ гьер афӕдзы мрдӕджы рӕстӕджы балхӕдтой горӕты бюджетӕй 28 трамвай. Сослан, бахатыр кӕн, ер уыцы нымӕцтӕ иууылдӕр зонӕм нӕ сӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фехъусын кӕнӕм. Ног автобустӕ ӕрбаластой районтӕм, Дзӕуджыхъӕуы ифтонг кӕнынц фӕндӕгтӕ ног автобустӕй. Фӕлӕ уый хыгъд адӕм куыд хъаст кодтой, афтӕ хъаст кӕнынц. Мӕ ер уый тыххӕй бахатыр кӕ, Мараты фӕнды афӕрсын. Марат, ды фӕсивӕдон парламенты уӕнг дӕ, фӕлӕ ма скъолайы дӕр кусыс. Скъолайы сӕргълӕууӕг, зӕгъ-ма, дӕуӕн та дӕ ахуыргӕнджытӕ фыццаг уроктӕм арӕх айрӕджы кӕнынц, визус хабар нӕй? Раст куы зӕгъон, уӕд афтид ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕ дӕр, ахуырдзаутӕ дӕр ӕндӕр районтӕй чи цӕуынц, горӕтӕй, уыдонӕн вӕййы тынг зын бахауын мах скъоламӕ. Нӕ скъола горӕтӕн йӕ кӕрон лӕууы, мӕ бирӕ хӕттыты сӕ фӕфӕрсын, цӕй тыххӕй баззадыстут, цӕуылнӕ ӕрбацыдыстут афоныл. Ӕмӕ мын арӕхдӕр фӕзӕгъынц, маршруткӕ нӕ уыди, автобус нӕ уыди. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый абоны хабар нӕу. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыди афтӕ. Ног автобустӕ нӕм куы нӕ уыд, уӕддӕр адӕм рӕджы кодтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн афтид автобустӕ рауадзын линимӕ фаг нӕ уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ йемӕ адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр ивынц, мӕ алкӕй фӕнды тагъд бахӕццӕ, цӕмӕй тагъд бахӕццӕ уа йӕ хӕдзармӕ. Йӕ риу раздӕр сахат раздӕр дӕр рацыдысты адӕм. Ныр рӕстӕг ивы, мӕ сывӕллӕттӕ нӕуи дӕр йе фараст сахаты рдӕгмӕ ӕрбацӕуынц скъоламӕ ӕмӕ уымӕй раздӕр аст сахаты рдӕгыл дӕр хӕдзарӕй куы рацӕуой, уӕд уыдонӕн зынгомау у. Фыццӕгӕм кълӕстӕ чи сты, уыдонӕн та бынтон зын у афтӕ раджы сыстын ӕмӕ афтӕ раджы рацӕуын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ стыр хорздзинад уаид, афтид автобустӕ нӕ, фӕлӕ кӕм ӕруромынц, уыцы бынӕтты дӕр фылдӕр куы кӕниккой, стӕй гыццыл сӕ бынат дӕр. Бахатыр Камарат, лӕууӕндӕттӕ цӕмӕй фылдӕр кӕной, фаг не сты ныртӕккӕ? Уымӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн цӕмӕй йӕ линийы цы маршруткӕтӕ ӕмӕ цы автобустӕ, уыдон сӕ кӕрӕдзи дӕр ӕййафынц. Фылдӕр бакусыны фӕдыл, тагъддӕр адӕмы баласыны фӕдыл, ӕмӕ уый у тынг зын, уымӕн ӕмӕ йӕ иу бынаты вӕййы 10 ӕмӕ 15 автобусы дӕр фӕлӕууы остановкӕйыл, ӕмӕ адӕмӕн уый дӕр у зын. Йӕ дӕ автобусмӕ ма дӕ хъӕуы кӕм фӕндагмӕ рахизын, кӕм гыццыл бауайын, нӕ уарынтӕ райдыдтой, фӕззӕг ӕрлӕууыди, цъыфдӕр уӕдӕ дзы куы нӕ вӕййы. Мӕ уыдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн сӕхи сӕхи фӕлыстуӕттӕ дӕттынц. Марат, Сослан афтӕ зӕгъы, ӕз разы дӕн ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй. Ды та цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕрис абон ӕхсӕнадон транспорт Дзӕуджыхъӕуы куыд цӕуы, уымӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон хорз зӕгъын дӕр мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд загъта, бирӕ автобустӕ кӕнынц лӕугӕ, уымӕн ӕмӕ сын кӕм кусджытӕ дӕр нӕй, чи бакуса уыцы автобустыл. Ӕвӕццӕгӕн сӕ сӕ мызд дӕр тыхсын кӕны, ӕгӕр гыццыл кӕй у, йе рцынӕй фӕфылдӕр кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ӕнӕуи хи автобусыл чи цӕуы, хи маршруткӕтӕ кӕмӕ и, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр фылдӕр дӕр бакусынц, уымӕн ӕмӕ сӕхи хӕдтулӕгтӕ сын и, сӕхи автобустыл вӕййынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр йӕхи цыдӕр нысан дӕтты, кӕй нӕ сӕ фӕнды муниципалон автобустыл кусын, уый. Ир, нӕ уый иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ацы ныхасмӕ хуымӕтӕджы нӕ раздӕхӕм. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ нӕм арӕхдӕр дзурын куы райдайынц, уыцы транспортон фарстайыл ма ӕрныхас кӕнут, уый цавӕр хабар у? Уӕд та мах дӕр нӕ студимӕ фӕхонӕм бӕрнон адӕймӕгты. Ныртӕккӕ нӕм бастдзинад уыдзӕни, дзырдӕн зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы транспорт управленийы разамындимӕ. Мӕ уыимӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм, уӕддӕр ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд ӕмӕ кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕни уавӕр. Мӕ куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ немӕ аныхас кӕндзӕн Туаты Ацӕмӕз, Дзӕуджыхъӕуы транспорт управленийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Йемӕ аныхас кӕндзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл. Ӕндӕрӕй студимӕ дӕр ӕхсызгонӕй ӕрбакодтаиккам. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот самые проблемные маршруты на сегодняшний день во Владикавказе, это какие и почему вот сложилась такая ситуация? На сегодняшний момент у нас без свидетельств и соответствующих карт маршрута обслуживаются маршруты 5, 22, 23, а маршрут 34 и вовсе не обслуживается. Такая ситуация сложилась в связи с тем, что конкурсы признаны, значит, были определены, проведены конкурсы, по результатам которых было предоставлено право на получение свидетельств перевозчику, но перевозчик не выполнил взятые на себя обязательства по подтверждению транспортных средств. Соответственно, затянулись эти сроки подтверждения, впоследствии перевозчик и вовсе отказался подтверждать их. После чего мы объявили открытые конкурсы по этим маршрутам и надеемся, что в ближайшей перспективе мы определим нового перевозчика, мы разработали новую документацию по этим конкурсам, некоторые маршруты объединили в один лот по принципу рентабельный маршрут и нерентабельный маршрут, чтобы не было, так скажем, конкуренции только за прибыльные маршруты, а если и была эта конкуренция за прибыльные маршруты, чтобы в нагрузку вот этим коммерческим организациям ложилась и необходимость обслуживания нерентабельных маршрутов. Ацамаз, вот вы говорите, что скоро все это решится, мы над этим работаем, но наших пассажиров интересует всегда вопрос, когда же все это закончится? Знаете, вот определить, сказать конкретную дату, когда это случится, не могу, поскольку от этого, все это зависит от многих факторов. Это складывается не только, зависит не только от управления транспорта, но и от возможности финансирования из бюджета, возможности заключать контракты, централизации вообще всех полномочий по организации транспортного обслуживания. Вот в этой части, например, сейчас мы работаем над тем, чтобы передать на региональный уровень полномочия по организации регулярных перевозок, чтобы один орган занимался абсолютно всеми перевозками, чтобы не было в разнобой, что межмуниципальный транспорт, который проезжает в том числе по территории города Владикавказ, значительную часть, что он, например, мешает в какой-то части муниципальным маршрутам, и у них происходит между собой там и конкуренция. В этой части мы будем, скорее всего, в этом году принимать закон о перераспределении полномочий, в том числе, наверное, и будут перераспределены полномочия по организации транспортного обслуживания городским наземным электрическим транспортом. Ну и, соответственно, мы без какой-то стратегии, да, подход, там, переводить какие-то единичные маршруты на регулируемый тариф, заключать с ними контракты, наверное, это не совсем будет правильно, поэтому мы будем разрабатывать и региональный комплексный план транспортного обслуживания населения, региональный стандарт транспортного обслуживания населения, и уже исходить из этих документов и реализовывать эти мероприятия по мере возможностей соответствующего бюджета. Ацамаз, вот все-таки мне хочется вам показать нашу таблицу голосования, которую мы провели среди наших телезрителей. Мы им задали вопрос. Во Владикавказе, когда транспорт едет хуже всего, когда он хуже всего обслуживает наших пассажиров. Я попрошу режиссеров нам выдать эту таблицу. И вот что они ответили. Утром, говорят, хуже всего. 15% опрашиваемых сказали, что утром едет хуже всего транспорт. Вечером 11% считают людей, что хуже всего транспорт разъезжает по городу. Постоянно работает плохо, ответили 71% наших опрашиваемых. И только 3% людей довольны работой общественного транспорта во Владикавказе. Вот что вы можете сказать по этим цифрам? Вы вообще предполагали, что 71% ответит: мы недовольны работой общественного транспорта? Конечно, проблемы общественного транспорта, они видны, что называется, налицо. И особенно вот по нашему, вот как мы мониторим работу общественного транспорта, проблема в основном заключается в обслуживании именно в часы пик, это до 9 утра и 6 вечера. Соответственно, когда люди едут на учебу, в центр города, на работу, и, соответственно, после 6 вечера с работы в спальные районы. Но здесь нужно учитывать, вот, к примеру, такие ситуации, как увеличенная загруженность улично-дорожной сети. К примеру, вот мост, соединяющий Хаджи Мамсурова улицу с улицей Чкалова, там сейчас производятся ремонтные работы, объездные пути пока не сданы вокруг города Владикавказа, соответственно, транспортные потоки опять перераспределены, улично-дорожная сеть загружена, и некоторые из перевозчиков нам, когда мы им говорим, вот поступают жалобы с того-то остановочного пункта или иного остановочного пункта, вообще могут нам говорить, что приезжайте, посмотрите вот на нашу работу, условно мы с Архонского шоссе, с района Деликата, выпустили не одну машину, а условно 3-4 друг за другом машины, но доехать до Архонского круга в условиях пробок и так далее, у них занимает иногда порой 30 минут. То есть сколько машин не выпусти, а загруженность дорог в часы пик бывает настолько сильная, что доехать до Архонского круга и до первого остановочного пункта занимает 30 минут. И на первом остановочном пункте сразу заполняются транспортные средства. И когда последующие остановочные пункты проезжает транспорт, люди жалуются на то, что они видят машину, но машина не останавливается. То есть улично-дорожная сеть, в принципе, мешает вот загруженности на этой уличной дороге. Ну, это не самая главная проблема все-таки, Ацамаз, потому что, скажем, рабочий день заканчивается в 6 часов. После 7, после 8 никакой загруженности уже не бывает, маршруток не бывает видно, и люди стоят. Вот вчера я на интерес проезжала в 10 часов вечера, ни на одной остановке ни одного человека не было, потому что они привыкли, что в это время общественного транспорта уже не бывает. Но мы же живем в городе, это же не дальнее какое-то село, куда, где и жителей мало, и людям ехать никуда не надо, просто люди уже привыкли, нет общественного транспорта. Я поясню немного здесь ситуацию. Здесь, конечно же, есть и наша вина, мы это не отрицаем, упущение наше. В чем это упущение? В том, что у нас все маршруты на сегодняшний день, они осуществляют перевозки по нерегулируемым тарифам. То есть мы абсолютно не дотируем, не субсидируем никак деятельность этих коммерческих организаций. Соответственно, их основной целью является извлечение прибыли из своей деятельности. Если основная цель у организации извлечение прибыли, она сама отталкивается, исходит из того, что в какое время бывает увеличенный пассажиропоток. То есть они в основном выезжают это в пиковые промежутки времени, когда заполняемость транспортных средств бывает просто на максимум. А в остальное время они съезжают с линии. То есть и применить какие-то меры административного характера, либо прекратить действие свидетельства, либо приостановить действие таких свидетельств, у нас нет возможности. Да, Ацамаз, мы об этом тоже говорили, и ваши коллеги тоже не раз говорили об этом. Сейчас мы не будем на этом зацикливаться. То есть вы ратуете за то, чтобы общественный транспорт стал государственным, весь общественный транспорт, и тогда ситуация изменится к лучшему. Это так? Просто не вот... просто, ну, здесь важный момент, не просто закупить автобусы, чтобы государство помогло закупить автобусы, а государство субсидировало деятельность по оказанию транспортных услуг. Мы изучили опыт других регионов, других городов, где реально произошла транспортная реформа, и все как в один голос говорят, что необходимый каркас маршрутов необходимо выстроить из маршрутов по регулируемому тарифу. И именно это даст толчок именно к надлежащей работе общественного транспорта. Когда мы сможем заключать контракты, когда и заказчик, и поставщик, значит, они будут оба заинтересованы в выполнении работ. А сейчас у нас получается картина такая, что администрация, либо комитет РСУ-Алания по транспорту, они заинтересованы, чтобы это случилось, да, чтобы соблюдалось расписание. А перевозчик, он заинтересован только в извлечении прибыли. И никакого рычага воздействия на него глобально нет. Ацамаз, спасибо вам большое. К сожалению, времени у нас только нет, мы ограничены во времени. Вопросов еще много, но, наверное, мы их зададим в следующий раз. Большое вам спасибо за то, что приняли участие в нашей программе. На телевизор Макашты Жардылтар Лоунканзинан Башсинадану Дизауджикау транспорт управлении Шарлауди Хашта Хаштканак Туата Самажима. Фалаугул Наважджита Шмахайдар Хатыр Курн Ишманам Нуджидар Армаджита Маманартака Фанды Самай Равдишам с ӕрмӕг бацӕттӕ кодта уый, бацӕттӕ кодтам уый нӕ уацхӕссӕг Бокоты Карина ӕрзылди бӕлццӕттыл дӕр, маршруткӕты кусджытыл дӕр цы ӕрмӕг сӕмбырд кодта, уымӕ бакӕсӕм хорзӕхӕй. Дзӕуджыхъӕуы уынгты арӕхдӕр ӕхсӕнадон транспортӕй азмӕлӕн нал вӕййы. Бирӕ маршрутты бӕлццӕтты лӕууӕндӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы 45 минуттӕ. Адӕм байрӕджы кӕнынц сӕ куыст ӕмӕ ахуырмӕ. Сахат иу хатт цы маршрутон такси ӕрбацӕуы, уый дӕр вӕййы тыхнад. Бирӕ хатт шофыртӕ уромгӕ дӕр нал бакӕнынц, ӕмӕ уӕд бӕлццон машинӕ баххуырсы. Фӕлӕ такситы хицӕуттӕ дӕр уавӕр хорз ӕмбарынц, ӕмӕ райсомӕй сӕ ӕргътӕ 500 700 сомӕй къаддӕр нал вӕййынц. 40 минут, полчаса, но не меньше. Зӕгъӕм, цавӕр маршрутка? Вот сейчас я жду 32-й. Вообще даже только в Жарсаун, 10 минут, 15 минут. Она у них 23 хорсау. Ер, ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр та цавӕр маршрутка цӕуы? 30-й. 30-й в Жарсаун. И полчаса. Я часто опаздываю в школу. Жду около получаса, иногда даже час могу ждать трамвай или маршрутки. Едут очень редко, медленно. Постоянно забитые бывают. Фынташам маршруткой. Фынташам бирӕ фенхъӕлмӕ кастӕн. Ӕмӕ бирӕ фенхъӕлмӕ кастӕн, ӕмӕ стӕй уӕд къахӕй айонг ӕрцыдтӕн, ӕмӕ мӕнӕ 59-имӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Маршрутон такситы шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ кусджытӕ фаг нӕй. Нӕ сын фаг кӕнынц машинӕтӕ дӕр. Хъабанты Алан ныртӕккӕ кусы дыууын фарӕсты маршрутон таксийыл. Уый размӕ та куыста фӕндзӕмыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ раздӕр бон фӕндзай машинӕ уыд, уӕд ныртӕккӕ рацӕуы 12 кӕнӕ 15. Ныххӕлоф кодтой, байстой маршруттӕ, кусӕг та дзы нӕй, машинӕтӕ сӕм нӕ фаг кӕны. Уыимӕ нӕ фирмӕтӕ чи сты, уыдон. Цы фарста дзы и, пӕт Ахӕм кӕсын кӕмӕ хъӕуы, уый ахӕм. Ма адӕм та хъаст кӕнынц, естественно, уӕлӕ китайский хидыл ацӕуӕн нӕ вӕййы, машинӕтӕ йом кӕрӕдзийы фӕстӕ цӕуынц. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр рейдтӕ саразынц ӕхсӕнадон транспорты ӕгъдаухӕлдтытӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Фараст мӕймӕ уал сбӕрӕг кодтой 400 ӕгъдаухӕлдӕй фылдӕр. За минувший период Афӕдзы райдианӕй сбӕрӕг кодтам 2 минӕй фылдӕр административон ӕгъдаухӕлды. Уыдонӕй ӕппӕтӕй карздӕртӕм хауынц нозтджынӕй фӕндагыл цӕуыны цаутӕ. Ӕмӕ дзы раиртӕстам 13 шофыры. Бар кӕмӕн нӕ уыд цӕуынӕн, уыдон та уыдысты нудӕсӕй. Бӕлццӕтты ласыны закъонхӕлдтӕ рауадысты 430. Ӕнӕтехникон ӕркастӕй фӕндӕгтӕм рацыд 313 машинӕйы. Уӕлдай тынгдӕр нӕ цӕст фӕдарӕм сывӕллӕтты ласыны хъуыддагмӕ. Бӕлццӕттӕ сӕ маст сӕ мидӕг куы нал фӕуромынц, уӕд хъӕстмӕ бадзурынц транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы республикон комитетмӕ. Фӕлӕ комитеты кусджытӕ уавӕр раиртасыны тыххӕй маршрутты хицӕуттӕм куы бадзурынц, уӕд уыдон фӕзӕгъынц, уавӕр бынтон ӕвзӕр кӕй нӕу, уый тыххӕй. По городу Владикавказу Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ уа 1200 транспортон иуӕджы, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай ноджы 100. Махӕн та ӕрмӕст 600 сты. Фаг нӕ кӕнынц кусджытӕ дӕр ӕмӕ машинӕтӕ дӕр. Республикӕ автобустӕ балхӕдта, адӕмы та кусын нӕ фӕнды. Кӕд мыздыл схӕцой, уӕд уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, зӕгъынц адӕм. Фӕлӕ Закъаты Алан уыцы хъуыдыимӕ бынтон разы нӕу. Хатгай афтӕ вӕййы, ӕмӕ шофыр йӕхи машинӕйыл кусгӕйӕ ӕхца дыууӕ-ӕртӕ рейсмӕ бакусы ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ацӕуы. Транспорт паддзахадон куы уаид, уӕд дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ уаид, зӕгъы бӕрнон адӕймаг. Уӕвгӕ, тагъд рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы транспорт сифтонг кӕндзысты нырыккон техникӕйӕ, ӕмӕ алы автобус дӕр кӕцы ран ис, уый сбӕрӕг кӕнын уыдзӕн. Там вопрос чуть-чуть в другом. Уыцы кусӕнгӕрзты фӕрцы уындзыстӕм уавӕр ӕцӕгдзинад. Зондзыстӕм, фӕндагыл цал транспорты иуӕджы ис ӕмӕ ма цалӕй цух ӕййафӕм, уый. Архайӕм уавӕрыл ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. Бокоты Карина, Дудайты Арсен, Бызыккаты Алана, Екатерина Дмитриева, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕ дарынӕй хуыздӕр ницы и, нӕ? Фӕлӕ ма, Сослан, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, йе куыст ӕвзӕр ӕвӕрд куы вӕййы, ӕмӕ куы нӕ фӕцӕуы, куы нӕ фӕуайы цавӕрдӕр хъуыддаг, уӕд уый кӕй аххос вӕййы фылдӕр хицауады ӕви куыст ӕххӕстгӕнӕджы? Ну, ӕртӕккӕ афтӕ куы райсӕм мах, цӕмӕн уӕд бынтондӕр афтӕ куы зӕгъӕм, йе ртӕ кастӕн уыцы цифрӕтӕм. 71% загътой ӕвзӕр кусы, вообще дӕр цыма. Уыдонмӕ гӕсгӕ чи, чи цӕуынмӕ сӕ чи хъусы, уый зӕгъы, вообще дӕр бабын стӕм, фесӕфтыстӕм. Цӕмӕн вӕййы, мын ӕрдӕбон Мараты куы фарстай, ахуыргӕнджытӕ байрӕджы скъоладзаутӕ байрӕджы кӕнынц бӕлвырд. Ӕз мӕнӕ гыццыл коллективы хицау дӕн ӕмӕ дзы цалдӕрӕй байрӕджы кӕнынц. Мӕ сӕ иуы фӕрсын, цӕмӕ рӕджы кӕныс куыстмӕ? Ӕмӕ, дам, маршруткӕ нӕ уыди. Мӕ сафон рацыдтӕ куысты хӕдзарӕй сафон 10 минуты ма 9 сахатмӕ куы хъуыди, гъеуӕд. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, вертолеттӕ куы нӕ схӕсдзӕн Максим Горькийы онг, уӕд ды 10 минуты маршруткӕ дӕ хъуамӕ куыд сласа? Уымӕн ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр пассажиртӕ кӕй хонӕм, мах нӕхӕдӕг дӕр нӕ хъӕндзинӕдтыл хъуамӕ сӕттӕм. Ӕмӕ дӕ кӕд дарддӕр цӕуын хъӕуы, уый километр, дыууӕ, ӕппӕты дарддӕр мах. Сослан, ам хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ адӕймаджы бахъӕуы лӕууын, ӕнхъӕлмӕ кӕсын 35 минуты. Нӕ уый мах нӕ радзырдтам ӕмӕ, зӕгъӕм, куыстмӕ куы байрӕджы кӕныс. Бамбӕрстон, ну, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, это недопустимо. Во-первых, уый хъуамӕ афтӕ ма уа. Уӕддӕр мӕ фарстӕн дзуапп рӕстӕг кадавар кӕй у, уый тыххӕй кӕй аххос вӕййы фылдӕр разамонджыты ӕви куыст ӕххӕстгӕнджыты? Ну, ам иуы аххосӕй йӕ не скӕндзынӕ, сӕ дыууӕты аххос дӕр. Ерман афтӕ кӕй загъта, ӕрдӕбон Захъайы-фырт кӕнӕ Хъабанты лӕппу 2 сахаты бакусы маршруткӕ ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ацӕуы. Ма уыдонӕн та ис пълан, уӕдӕ ма сын скӕниккой логистический контроль. Ӕмӕ куыддӕр ӕртӕ круджыр кӕнӕ ӕхцатӕ куы бакуса, мӕ йӕ хӕдзармӕ куы фӕцӕйцӕуа кӕнӕ нуазынмӕ кӕнӕ ӕндӕр истӕй, уӕд ӕй хъуамӕ телефонӕй йӕм бадзур, кӕдӕм ацыдтӕ ӕмӕ маршрут цӕмӕн ныууагътай. Йе ахӕм фӕрӕзтӕ куы нӕ скӕнӕм, Уӕд дарддӕр дӕр афтӕ ӕмбырд кӕндзыстӕм, мӕ хъуыддаг та лӕудзӕни йӕ бынаты. Ӕнӕкӕронӕй. Сослан, бамбӕрстон дӕ, мӕ рад дӕумӕ фӕнды афӕрсын, куыд дӕм кӕсы, цас фӕпайда уаид мӕ бӕрнон адӕм, нӕхи машинӕйыл чи фӕцӕуы, уыдон къуыри иу хатт ӕхсӕнадон транспортыл куы цӕуиккой, уӕд уый уавӕр цымӕ цас фӕхуыздӕр кӕнид? Бирӕ. Ӕз дӕр мӕнӕ Сосланимӕ разы дӕн. Бирӕ фӕхуыздӕр кӕнид. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ паддзахад ӕмӕ паддзахады уӕнгтӕ хуыздӕр куы кӕсиккой ӕмӕ сӕ къухмӕ куы райсиккой уыцы хабармӕ кӕсын, чи цафон рацӕуы куыстмӕ, цафон ацӕуы, уымӕн ӕмӕ Йӕ паддзахадон машинӕтӕ, мӕнӕ ног автобустӕ чи сты, уыдон уыйас бирӕ не сты. Мӕ зӕгъӕм, уыдон кӕд кусынц фараст сахатӕй фараст сахат изӕрмӕты, уӕд хи машинӕ кӕмӕ и, уый кӕдфӕнды, уӕд мӕнӕ Сослан куыд загъта, кӕдфӕнды, уӕд ацӕуы хӕдзармӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдоны дӕр уыдонмӕ дӕр сӕ хъус куы бадариккой ӕмӕ уыдонӕй дӕр куы фӕрсиккой, цӕмӕ ацыдтӕ, зӕгъгӕ, раздӕр, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ нӕуи дӕр фӕхуыздӕр уаид хабар. Нӕ, Марат, ӕз уый фӕрсын ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз кусын транспортон управленийы, нӕ, Дзӕуджыхъӕуы транспортон управленийы, фӕлӕ мӕнӕ мӕхимӕ машинӕйы Ӕз ӕхсӕнадон транспорты никуы сбаддзынӕн. Ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты цы бӕлццӕттӕ фӕцӕуы, уыдоны рисаг фарстатӕ ӕз бынтон хорз не мбарын, уымӕн ӕз мӕхӕдӕг фӕцӕуын машинӕйыл. Фӕлӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕнты та ахӕм практикӕйы ӕмӕ горӕты мэр уа, хицау уа, сӕхӕдӕг сбадынц ӕхсӕнадон транспорты, сӕ машинӕ хӕдзар ӕрбарынц, кӕнӕ та дзы нӕ фӕпайда кӕнынц. Ӕмӕ ацӕуынц ӕхсӕнадон транспорты, ӕмӕ уӕд бамбарынц, адӕм цы уавӕрты фӕцӕуынц ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорт куыд кусы, уый. Ер уый фӕрсын, махмӕ дӕр афтӕ куы кӕниккой, къуыри иу хатт алы бӕрнон адӕймаг дӕр сбадти ӕхсӕнадон транспорты мӕ уымӕй пайда кӕны. Куыд дӕм кӕсы, нӕ йӕ бамбарид, цы хъӕндзинӕдтӕ дзы и, уый, мӕнӕ системӕтӕ ӕмӕ пълантӕ кӕныны ӕмӕ отчеттӕ кӕныны бӕсты йӕхӕдӕг ацӕрид уыцы уавӕрты? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бирӕ фӕхуыздӕр кӕнид ӕмӕ нӕ транспорт бирӕ хуыздӕр райдаид цӕуын, сӕхи дӕр сын куы бакӕниккой ӕмӕ сын сӕхи дӕр афтӕ куы бакӕниккой, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр цӕуой. Нӕ горӕты депутат Бестауты Сослан бирӕ хӕттыты загъта эфирты дӕр, сӕхӕдӕг куы сбадиккой уыцы муниципалон автобусты, уӕд бирӕ хуыздӕр уаид хабар, зӕгъгӕ. Ӕмӕ се ппӕт ӕвӕццӕгӕн не сбаддзысты, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг Милдзыхты Вячеслав цалдӕр хатты федтон театры цӕугӕйӕ. Уый иу федтай, уадз мӕ иууылдӕр цӕуой. Ӕмӕ иууылдӕр, иннӕтӕ дӕр хъуамӕ сбадой. Мах дӕр уый фӕнды. Бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй нӕ программӕйы рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, ахӕм рауадысты а-изӕр цы радзуринаг уыдысты ӕмӕ цы равдисинаг уыдыстӕм, уыдӕтты. Фӕлӕ нӕ ахӕм хъуыддагыл фӕуын нӕ фӕнды ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон иу цымыдисаг цауы тыххӕй. Хъуыддаг ӕрцыди Камчаткӕйы. Цы кадртӕ фендзыстут, уыдон интернеты апарахат сты хъӕды хӕдзарады регионалон министрады инспектор Владимир Шаблийы фӕрцы. Арсы лӕппын сыхормаг ӕмӕ хӕринаджы тӕфмӕ кӕсӕгты заводмӕ бараст ӕмӕ ныххауд куыстуаты хауӕццӕгтӕ, кӕд ӕмӕ ӕппарынц уыцы дзыхъы. Йӕ амондӕн ӕй адӕм федтой ӕмӕ йӕ цалдӕр минуты дӕргъы архайдтой фервӕзын кӕныныл. Фӕйнӕджыты састыл йӕ бон сбырын нӕ уыд, бырынцъаг кӕй уыд, уый тыххӕй уӕд ын ирвӕзынгӕнджытӕ иу бӕндӕн ныппӕрстой, сырдыл дӕндӕгтӕй фӕхӕцыд ӕмӕ уый фӕрцы хӕрдмӕ сбырд, фервӕзт арсы лӕппын. Фӕлӕ дзы адӕм дӕр ӕдас нӕ уыдысты. Мӕлӕтӕй аирвӕзт, уый куыддӕр бамбӕрстой, афтӕ дзы лидзӕг фесты. Ацы цауӕн амондджын кӕрон уыд. Амондджын хъуыддӕгты ӕвдисӕнтӕ уыд сымах дӕр. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.